liu, pangu khou, aru khou rui na, lungcgay nai liu, rui khat khou rui na, Zianthui Ngam liu, rui na kaneimei khou na, Zianthui liu, rui na kathumhmei khou rui na, Joyce Kamei liu, rui na padeihmei khou na, Gaygang Ngam liu, rui na pangu khou na, Ludim liu, rui na charukmei khou na, Zangkhuay liu, rui na chaneimei khou na, Dinthan Pilu, rui na tachatmei khou na, Remina, rui na chakumei khou na, Gairumei, rui na chuimei khou na, Ningreymei, chuina khat khou na, Gaypuidam, chuina kanei khou rui na, Kalan Gay liu, chuina kathumh khou na, Kalan Bina, chuina padeih khou na, Kalan Dam, chuina pangu khou na, Kalan Gangna, chuina charuk khou na, Luzang liu, chuina chaneimei khou na, Irailua liu, chuina tachat khou na, Kamtia liu, chuina chaku khou rui na, Sadimdai liu, tamru khou rui na, Nabungna, tamru akhat khou rui na, Namgui Chung liu, tamru na kanei khou rui na, Niam Kamei lu, Kamei, sa e. Mei nunc lang hei, sa kum kumna, aniu program rui ta ngau sialouna, nangniw khang lu pey na chamdalouna bammei ningtow taw tei, nang pualou the. Taw tiilou dat nimei rui na, sei tuang program khang na, lungning daina, gangna kaganv sinmei ta chaklou makna, program gangna khalou bammei nunc tei, ningtowna bam khang, nzianmei tuang swna kumna tiilou dat khang the. Rey kapam khou rui na, Gaidinzang 1 Baptist Church, nzianlouna gangna laalou kan kho. Gaidinzang 1 Baptist Church, deacon nganv khat ganglou tho. Masang khou rui na, Gaidinzang 1 BYF tei ganglou dat o. Mathangc khou chamdalou bam na khang Gaidinzang 2 Baptist Church. Gaidinzang 2 Baptist Church. Mak te one nunc la nuh e. Mathangc khou chamdalou bam na khang, Ram Gaidinzang 1 Catholic Church. Gaidinzang 1 Catholic Church. Adaw catechist tu how khat khat bam cha. Hei gang the, gang the. Mathangc khou chamdalou bam na khang, Ram Gaidinzang 1 Men Society. Gaidinzang 1 Men Society ni tagang ta khou. Mak te tu ni, zan ni pu khou gu nuh the tau tho. Nai nai da pu de. Mathangc khou Gaidinzang 1 Women Society. Gaidinzang 1 Women Society. Mathangc khou Gaidinzang 1 Lu. Gaidinzang 1 Lu Kuam. Gaidinzang 1 Lu Kuam. Mei mathangc khou rui na Gaidinzang 2 Lu Kuam. Gaidinzang 2 Lu Kuam tei zalouna gang lau ta kham the. Mei guayna tau, Gaidinzang 2 Lu Kuam tei. Hei tang kan e tei tu, nang dungc bammei guay hang thu, aniu hall thei khou presentation daihmei nai the tu e. Tei mei guayna enjoy sw khou twmei salouna, Luai gay ni the. Lu suan mei kaina di kum guang lou khou ai suan se. How great thou art. Oh Lord, my God, when I'm in awesome wonder, consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with sound of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall go in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Thank you so much. La sa gang ga dau nai de. Thuanc ku ding ai. Gay the. Aniu kauna swmei Ziantuilu suan suina swlou kan the. La dau tei English lu swlou da the. Tau hei lou lu swlou da the. Lui hak de ding ai. Sunday lou thuan, aniu thuan bammei de de. Pastor di kan guay. Mei lam kau kau khang ni sada za khou tu ning e. Kau pat nu, ani kum rap rap e mei lung ning khou. Kumna, duan guay hei. Saruk phay khou liak chasat lui ta gualou kan the. Tau lui sing guang puni the, mei guayna ryanramei kan the. Kumna sini, Ravguangc zanc khou khang suina khanglou bam khang tei thuanc ku karuai pi tuang the. Kumna, kapaeng kazaeng, simrui sw bammei guay ni, lu hei sarin ni ngam de. Pat ding pha phat pha dua. Ni, tau meic guayna, gay riangmei, gay dut dut de, gay suimei sin de, kum e tiki, Ravguangc tuang latkaeng, aniu guay tuang minister, Reverend Kagunnai, Kadimzang Baptist Church tuang pastor khou ruina, aniu dui nina, blessing message tei, nking sak puni the, ntau hei kaganv tei laaloumei sw kan de thu kaganv tiilou the. Meic guayna ta, gaymei tingchum. Lu nu gay nu gaymei, lat gay gaymei chakhwang swmei tuang latkaeng, kaikhunc kanei biak thangc rui khatni, zanmei aniu tuang leader swmei ruina, lat gay gaymei supplement swlou twrana kumna aniu tatkeyna bam the. Meic guay khang, suaihiam tuang tingmik kiu sw bam the twmei tei kumna, lungning khou dungcna kumna, bammei tuang the, kakhatna bammei tuang the. Kumna sei, zanmei kaikhunc kanei khou hei, neihlamei khatni, suaihiam lamei tuang tingmik khou hei, kaganv ganv khou, kumna lat hei, slip of tongue sa khatni, thayna thayna sa patmei sa khatni, kummei hei, mpeyna patmei tuang naimei ganv the. Zanmei maansei nunc guay, gang dungcna bammei nunc guay, kapaeng kazaeng thangc rui gangmei, Imphal nek thangc rui, ramh agi tui, Nungba nek thangc rui, Jiri nek thangc rui, Longmai nek thangc rui, kabam baih baih thangc rui guangna bammei, zanmei maansei guay bam khou, azaeng huaylou ni e. Tuang lat guay tei, aniu Ruangmei tuang latkaeng rana di the. Area bai bai tina katuang accent bai puni, pronunciation kati katina baimei puni, kumna, aniu tuang Ruang lat di the, aniu message phang e tui tei hei ti di the twna kumna salou ni e. Kumna kahu rey khou, aniu tuang lu pey pu ruina sa kan e, Teresa twmei ta, Telisa, Telisa twlou kamei tei, Telisa twna, kapu sa e twna kapaeng kha sa talou rio. Teresa twna sa tuang de, mei tei twna kumna salou ni e. Kumna, seidau ganv hei Khoupummei lat ramsa, Tamenglongmei lat ramsa, Taiphaymei tuang lat ramsa, pat ku khiamna ni, hun khiammei zat hei kumna sw bammei ganv khou, chariak thayna aniu lat samei guay ne, salou kho twmei hei ai zaeng huay e, zanmei maansei nunc guay khou ni. Send off ni, son of cho? Send off twna sa tuang de ni. Send off, son of mak ge. Mei hei send off twna sa pala re. Kumna meic guayna mei thay ka de, kumna message phangmei tei send off twna sa pala de twmei tuang latkaeng na hei ni. Kumna reymei swna clarify swlou ni e. Kumlana, Apou ruina nowpou pu sw nimei tuang ganv thai nang tei ruina ni kara dau tei lu suanlou puni, katuan langna kabangbi khou rui tu suan lak khe twna. Suan pung the ta ai tu recording sw tu bam tuang. Khou lou ki, lau now thing bang twmei khou na kathamlou. Luai ta katuang. Recording sw the ta ai tu chamdan bam tuang e. Aniu, suan chuyna suanna recording sw ta kham khou aniu ni pou ni. Kumna, pou rui ni, mei tuang luan khou tei kamei aniu suanlou dat e twna sa the, meic guayna chulou the. Suanlou dat puni mei de twmei tei meic guayna thaylou khou. Kumlana, khat na ruina Bible khou hyloumei tuang luan khou guang kamei tuang asei how patmei khat nai. Now suan bam khou meic mpeyna ta kaw e tiki, gut dungc tangmei thu katitna de twmei kiu. Aram project nei thang rui gutmei guay tei, meic kaidau ding thau pung the twna zauc tu. Now suan khou thu kaidau guay katuang di tu e. Tiki ding thaumei ganv khou meic ganv ruh guayna ding thauloumei tei, Bible ki hyloumei tei hei tei ni gang tang bam ding e twna meic lungning thaulou e. Meic kaidau ta kabai guang e tiki gut tangmei thu katitna gut tangloumei tei ni. Gay themei lang hei ai dungc bammei ganv khou observe sw patmei tuang latkaeng lang kase kumna salou rey bi tuang e. Aniu Bible khou hyloumei tuang latkaeng sei thu, zanmei aniu tawna swna bammei Teresa twna ni kaw the, kumlana kati hei official swna kawna bammei kazanc Zianpuilu twna kawmei katuang tianmih pat nimei tuang ma khou, kahu khou suaihiamlouna ro twna kapui kapu swmei kariang karuai nunc guay ruina, zanmei chana nunc guay ruina, meic guayna ta organize swlouna kaw towlou twna guangna bam the. Aniu guay mei tuang suaihiam tiiloumei ganv tei taw tat kei puni. Mei hu khou katitna Ravguangc tuang latkaeng gaymei hei aniu pa lana, aniu kathai chap khat twlou rey khou guang bam gaymei maansei nunc guay. Proverbs chapter 22 tuang verse 6 khou kummei hy e. Proverbs 22 verse 6 khou, Train up the child in the way they should go, and when he is old, he will not depart from it, twna kumna sa e. Alau swmei nunc guay ti hei thiam bam khou ruina kaniw tat nimei tuang chaeng tei dinclou o. Kummei tui tei kaniw daic thau pi ganv khou, kaniw meic khou tei ruina tat pan ni tuang ram mak khe twna Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng ruina saloumei tei, sei aniu guay tat khat, Teresa khatni Zianpuilu khang suaihiam tii nimei kaganv khou hei, mei tuang latkaeng hei aniu mata khat kathai chap khou twna zauclou bam e. Meic guayna Ravguangc khou suaihiam nei khou zauzian thaymei aniu lwmmei Ravguangc Poubauhmei thuanc khou the nang zauzian ta. Mei tuang tingmik hei tabui nunc rui guang tang puni cho? Swkham swnammei, katuak katitmei tingpuan zing rui guangna aniu taanc pat nimei tuang guay ta tii katuak katit puni cho twna lung ryanrana aniu tat guang bam khwan e. Kummei tiki Poubauhmei nang gaymei paan khou na gay makmei guay tei thu nang rui zay kagaylouna mei tuang tingmik gaymei nang ruina tiilouna nang zanc khou nzianmei aniu tawna swna bammei Zianpuilu khang suaihiam tiilou, suaihiam neilou khang nzianmei maansei guay guang dungc kaduaina bam the. Poubauhmei nang tuang suaihiam tuang latkaeng lukaeng tei aniu sa pat suan patna huayney cham thau mak khou nang latkaeng nang lukaeng gaymei tei mata kana khwan sini pa pat chamna aniu makum cham thaumei khou Pu Ravguangc nang rui kaina bam kazauhlouna meic guay khang suaihiam tuang kaganv tei, kalingmei tuang kaganv tei tiswlou o twna sa pat suan pat nimei ganv khou nang suaihiam tiilou khang ringh bam kaipouc Nazaretmeipu Jisu Khrista nthanmei zanc khou kaguay kailulouna suaihiam nei e. Amen. Ravguangc tuang suaihiam kahawmei guay hei, Ravguangc tuang suaihiam laa nimei guay hei tabui lulungc khou lungcmei kaikhunc nunc sw ni cho twmei tuang lam khou mata khat aniu guay zauc chamlou khou. Ravguangc tuang suaihiam laa nimei, Ravguangc tuang suaihiam hei kahawmei kaikhunc guay ruina reymei swna, seek ye first the kingdom of God. Ravguangc tuang guangcdic khatni katuang nchumhmei tei phu rey nina e twmei hei Ravguangc tuang latkaeng the. Matthew chapter 6 verse 3 khou tiiloumei tuang latkaeng tei. Number one, family samei hei tabui cho? Kaikhunc twna samei hei pui, pu, na, hei kazauh khunc twna aniu naina bammei tuang e. Mei kaikhunc khou hei elements kathumh sa pi ta the. Number one, pu the. Number two, pui the. Number three, na nunc guay the. Mei kathumh hei ruina lungchamna, gayna lungcpui ganv khou, kaikhunc samei khou Ravguangc tuang suaihiam tei guang tuang e. Sa khou, laibu hei, laibu hei kathumh e. Laibu na ruina lai dungc nuh mak ge. Laibu khatna ruina lai dungc nuh mak ge. Laibu hei kathumh cham rap rapui ganv khou, laibung daidaihmei, kakhang suang daidaihmei karuh khou simlou bampui ganv khou hei, mei sw thauloupui ganv khou, tabui tabui ganv khou, rit ritmei puat gang bam sini kathumh tei ruina phungc ngammei ti kumna, kathumh hei pu, pui, na, meic guay hei cham rap ramna lungcpui ganv khou, mei tuang Ravguangc tuang suaihiam tei kaikhunc khou guang khang e twmei hei reymei swna kumna salou ni e. Ravguangc tuang suaihiam guang nimei kiu, mei kaikhunc khou tei Ravguangc tuang suaihiam guang khang tabui, tabui sw khang question sw khou, pu hei, father should be a God-fearing father. Pu hei Rav ta thayna lungmei pu sw khang e, sa pui la re. Rav ta thayna lungmei pu swpui ganv khou, kana nunc guay ta Proverbs chapter 22 verse 6 tuang latkaeng tei kamei piu puni. Na nunc guay ta kamei tat nimei tuang chaeng tei kamei rui dinc chuyna dinclou puni. Na nunc guay ta tabui cho samei kaimei kumei kamei ruina Rav ta thayna lungmei pu swpui zaeng ruina, kamei ruina kana tuang pulse, kana tuang bu tei kamei saw bammei tei thay puni kumlana, na swmei ta nchumhmei chaeng khou kamei zaylou ni puni. Rav ta thaymei pu swpui ganv khou, Rav ta thay mak lana, gakui kumna kamei guang be lana, kana ta tu guang ting o twna cham bammei tuang lulungc kiu, sw tina na nu la nai twmei hei meic guayna sei kakhan khou, gaymei tuang suaihiam, gaymei tuang Ravguangc tuang sakbi sa ba makmei tuang suaihiam gaymei kiu, nang anei kaikhunc khou la ni e tui tei. Number one, Rav ta thaymei pu samei hei number one khou kage nai e twmei kumna salou ni e. Kazaeng thu, Rav ta thayna lungmei pu ti hei tabui sw bo, na nunc guay rui champouklou rey tuang de. Kanow ruina champouklou tuang the. Kana nunc guay rui champouklou puni. Mei twn ta gay e twna sa bammei ganv khou, karim gaymei tei kumna patpui ganv khou, society ruina piulou ni rapmei tuang chwn khou, society ruina piuloumei ganv khou kabam bai bai thang, dai thang hei kumna kagaeng patmei khwan tei ruina kumna suaihiam tuang latkaeng lukaeng swna, suaihiam khwan swna kumna karim gaymei tei kumna tat patmei tei, mi tei suaihiam kiu mei tei the twna kumna sa ni e. Nang ram gay, aram gay, maansei guay ruina pu khat swmei tuang ram gay dinc tamei tei, mei tei, mei ru khou tei ruina gay hian gay thuaimei tuang nai dat mak khe, bai kandih khou lungc bammei khang, pu khat swmei khang twna ai kumna sa ni e. Mei kiu tabui zaeng rui guang khang cho twpui ganv khou, Rav ta thayna lungmei pu swpui zaeng ruina, mei tuang tei guang khang de, aniu guay ruina karam tina mei tei guang khang, laatow khang ram mak ge twmei kumna sa ni e. Pu samei hei tabui sw ni cho tabui ganv khou, kamei ti hei maansei guay ruina zauc karuhlou puni, Rav ta thay nuhmei maansei pu ti hei. Kumna sa e, strong father is honor. Strong father doesn't exasperate his children. Strong father is big enough to save their children. Strong father discipline his children. Strong twmei tun tei God fearing father twna sa nuh the. Rav ta thayna lungmeipu ti hei champouhlou e. Rav ta thayna lungmeipu hei kanac nunc guay ta tabui sa khou cho, kalung puang khang ramh mak ge tui ta, sw kasi karauh mak ge. Rav ta thayna lungmeipu ruina kaikhunc ta gu khang karam e, kakaikhunc ta save sw khang kalam e. Rav ta thayna lungmeipu ruina kanac nunc guay ta nchumhmei chaeng khou dinclou khang twna kamei ruina chamdanv e. Rav ta thayna lungmeipu samei hei Ravguangc tuang suaihiam guang nimei ganv khou kaikhunc kage nai e twmei hei reymei swna kumna ai sa ni e. Kaneimei khou, God fearing mother. Rav ta thayna lungmeipui samei hei kaikhunc khou mei ni kage nai liangmei khat the, pu tang khou. Rav ta thayna lungmeipui samei hei kandihmei guay ruina kahawmei the. Pu swmei guay rui ni kahawmei the mei hei. Kapui swmei ti hei kazaeng thu, pui hei na nunc daeng khou 24 hours e kum bammei, na nunc daeng khou bam gay liangmei pui the. Kum ti kamei hei oja gay liangmei kiu thow cho twbi ganv pui ta kumna sa e, apui de, apui de, apui de twmei gay thu sa tuang the. Kum tina, pui samei hei ni, Rav ta thayna lungmei pui samei hei kaikhunc khou Ravguangc tuang suaihiam guang khou tui ta, mei hei tei gay makmei khat the, kumna sa ni e. Rav ta thayna lungmei pui khat ruina kanac nunc ta tabui swna maguang thau bo twmei hei meic guayna ruina kumna thayna bammei de. Kaikhunc tuang na nunc gaymei tuang credit hei pui ruina 80% du gay thu, pui ruina kumna lai. Kaganv tuang success swmei tuang kathei khou thow bammei tu bo twbi ganv khou kapui bam e twna kumna sa e, kanow bam e kumna sa e. Na nunc tuang success swmei khou 80% hei thow bam bo twbi ganv khou kapui de. Pui samei hei ni, mei khou hei, Rav ta thayna lungmei samei hei kage nai liangmei, kaikhunc khou kage nai liangmei khat the twmei hei Bible ruina ni kumna sa the. Mei zaeng khou ruina sei hei, aniu nac nunc ti hei nchumhmei chaeng khou kamei ruina tat nimei tuang chaeng khou tei thiam khou ruina dinclou tio twna sa bammei hei, thiam bammei ganv khou pam puanlouna bammei kiu kapui the. Sinlouna bammei kiu kapui the. Duangna kabaanc tiang zat tat bammei kiu kapui the. Kapui hei Rav mik rui howmei Rav samei kiu, aniu mik rui howmei tuang Rav pui hei ni the. Kumbi zaeng khou na pui samei hei kaikhunc khou, number 2 khou pui samei hei ni, Rav ta thayna lungmei pui samei hei Ravguangc tuang suaihiam guang khang mei tuang khou hei kage nai e twmei hei pui swmei guay bam khou ni kumna mei tuang latkaeng hei kaneimei swna ai kumna salou ni bi tuang e. Pui hei sacrifice swmei tuang example khou pu nunc tini guay lou kei pi lat ra mak ge kummei tiki, pui samei hei thu kazei timna dai thau tuang the kum tina, kakhou ruina patmei tuang zianmei tei na nunc swmei ti hei kaniw khou hei gay liang e, karit nai liang e kum tina, pui ti hei sacrifice swmei tuang luan khou zauc guangmei ganv khou hei pui tuang karit hei gay tap tapna thaymei heimei study sw bammei nunc guay ruina hylou bammei tei kumna how e. Kumpui zaeng khou ruina, kaikhunc gay khang, kaikhunc khou Rav ta thayna lungc patmei, cha patmei nac nunc gay khou tui tui ta, pui nunc tuang role hei daina nai e. Pui tuang thau hei mpeyna nai e samei hei, pui nunc guay khou kaneimei swna mei tuang lat bam hei kumna ai salou ni e. Kathumhmei khou, God-fearing children, nac nunc guay, Rav ta thayna lungcmei nac nunc kage nai e. Rav ta thayna lungc khang twna karam bammei nac nunc kage nai tuang. Rav ta thayna lungcpui ganv khou, nac nunc guay puipu lat piu puni. Rav ta thayna lungcpui ganv khou nac nunc guay nchumhmei ta phuna lungc puni. Rav ta thayna lungcpui ganv khou, nthanmei tuang now suan now samei hei gay pat puni. Rav ta thayna lungc thaupui ganv khou, nac nunc guay leader gay gaymei cha pat puni. Meic kailuangc tei Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei tuang kailuangc sw puni. Mi kaikhunc tei Ravguangc tuang suaihiam laatowna lungcmei kaikhunc nunc sw puni e twmei hei, mei tuang lat bam hei, sei hei, nzianmei, nzianpui lu, mi pat nimei tuang tingmik kahak khou hei sa towlou ni bi tuang e, nzianmei maansei guay khou. Ai hei Ravguangc tuang suaihiam thu laa ni e. Ai hei katun tat mak. Anac nunc guay ta nchumhmei chaeng khou thu ai zaylou thay mak. Anow ta nchumhmei chaeng khou ai zaylou thay mak. Aganv ta ai nchumhmei chaeng khou zaylou thay mak twna lungc bammei puipu maansei azuh naina bammei tuang the aniu kandih. Ntaw taw twna kawmei tuang khwang ganv kahak khou hei, mei tuang khwang dak khou, mei tuang kaganv dak khou hei, tabui kage nai liang cho dih khou hei twbi ganv khou, Rav ta thayna lungcmei pui pu kage nai liangna bammei tuang ganv dak di the, sei hei. Rav ta thayna lungcna bammei tuang puipu tei kage nai liangna kandihmei guay ruina sei phuna bammei tuang di the. Phuna lungc bammei tuang di the mei ganv lungc khou hei, nzianmei puipu swmei nunc guay, nac nunc ruina, nac nunc ruina ramh thay lin, puipu ruina ba lin lungc bammei tuang kaganv ni thu nuh mak khe, ai nzianmei maansei guay khou sa ni e. Automatic, automatic twna salou khou, nac nunc guay hei kapui kapu ruina chamchuilou ti mak sini, Ravguangc tuang suaihiam zauzian paan khou ruina gayna lungc patmei ni meic kaikhunc khou tei mak tuang ra mak ge. Ravguangc tuang suaihiam zauzian paan khou ruina puipu lungc la balou bam sini, gay hakna lungc patmei kaikhunc nai gay katuang de. Mei tei kapui kapu gayna chamlou tina mei tei nai pat tuang e twna ai thu lan ni mak ge. Rana puan e mei tei. Mei khou tei puipu tuang level gaanvsaekc gulou kuan rap twbi ganv khou gay nimei tuang mpeyna nai tuang. Kum tina Tamenglongmei, Tamenglong thu bam khou, Tamenglongmei pu ruina kumna samei khat nai. Nac nunc ta, nang lung gay rang diu. Kazaeng thu, nang chamlou ti mak se gay thau kani de nac nunc, kummei ganv khou nang rui chamlou tina de twna credit la ngam puni na kum ni. Sa bammei lat khat nai. Meipu lat khou ni kalam khat khou sa ti thu, chumh bam nuh e, kummei tiki, pui khat pu khat samei tuang responsibility hei thu thangc thangc zing zing nai e. Mei hei Bible ruina samei hei nac nunc guay ta sa mak ge. Nang pui nang pu tat nimei chaeng nac nunc guay nang dinclou tina sa mak ge. Kummei tiki pui khatni pu khat swmei ta nang nac nunc tat nimei chaeng dinc chuilou o twna latdanv tii kaimei hei thu pui khatni pu tiipui zaeng khou ruina, sei pui khatni pu swmei nunc guay, aniu guay ramh thayna aniu nac nunc ti hei nchumhmei chaeng khou zaylouna, aniu tuang society, aniu nac nunc tuang panty kasiamh chuyna lungcmei puipu nunc sw khou twmei tuang latkaeng hei sei kariatlou nipui tuang the. Rav ta thayna lungcmei pui, Rav ta thayna lungcmei pu khatni Rav ta thayna lungcmei nac nunc swmei lungc bammei kaikhunc twn tei, Ravguangc tuang suaihiam thumhmei khou tei suai dat makna nai puni e. Kummei kaikhunc swna lung khang, sei hei kaganv Ravguangc rui aniu ti hei panty tiisaenglouna bam the, rarih gaymei tiilouna bam the, Ravguangc rui khalouna bam the, ramh ramh guayna khou, mei khou hei, zianmei pui khatni pu swmei nunc, na nunc guay, aniu guay ning han key lana, sei thu, Rav ta thayna lungmei kaikhunc sw khou twmei hei, aniu kai kai ta han dat bi ganv khou, aniu puipu ta, aniu nac nunc ta karianna, Ravguangc tuang suaihiam kiu, suai mana aniu kaikhunc khou laatow khang, karamna mei tuang message hei tii ta khou twmei tuang lat bam hei, zianmei maansei nunc guay bam khou mei tuang latkaeng hei kumna ai kariatlou ni bi tuang e. Pui ruina karam bam tina, pu ne thu, thei hui hui bam tina, guang tang tuang ram mak ge. Pu ruina karam bam tina, pui ruina thei hui hui tina, guang tang tuang ram mak ge. Puipu karam bam ti sini na nunc guay tuang level mak ge tui ta, hei tini guang tang ram mak ge. Lai kanei, laibu kanei hei ding tip ti bam sini, laibu khat nuh mak ge tui ta lai dungc nuh mak ge. Laibu hei cham rap rap bi ganv khou, ramh guayna karuh khou dungc lana, tu gay zang gaymei suangmin suangtheina aniu tu nuh bi tuang de. Mei kumna, pu, pui, na samei hei, cham rap ramna aniu lung khang samei hei, Ravguangc tuang latdanv e, Ravguangc rui kahawmei e. Mei hei Deuteronomy 6 tuang verse 7 to 9 khou tei ni hylou dat de. Puipu nunc ta na nunc ta chamchuina chamdana, lungcthau kadu khang, mu riu, mu mak khang sw o, kabaanc tiang zayna tat bammei ganv khou phau nang nu cham o, dungc keyna kaikhut khou dungc bam datmei phau khou cham o, mu mak khang nang san tiang khou reylouna bam o twna kumna sa. Gaymei tuang latkaeng cham nimei hei always ni, kaganv kadaw chamei phangpui sik hei, chamcheina lung khang chamei hei, Bible ruina aniu ti permit swlou e, puipu swmei aniu guay ti hei. Aniu thu chamlou makmei ganv gay thu di ding e. Aniu nac nunc ta ni 24 hours naimei lungc khou, anei nac nunc ta kum sw rio, kum o, kum taanc rui o, kum khang e de, kum ni nai e, kum rio, kum o twmei hei aniu guay sa kacha swna aniu lung mak ge. Sa gaymeilou e tui ta, nac nunc guay ne, taw, asei, suan pat nimei pu, kapu, pui, kapu ruina kara sa key kan e. Lat sa gay langna ai ta phuay dat pung e twna ni. Nac nunc ne, puipu ruina aniu ta chambui ganv khou, sa bammei tuang latkaeng tei, tabui cho twmei aniu king rey lana gaymei tei laa khang sw mak tuang. Aniu ruina aniu puipu khang suang heimei sw ni dat tuang. Aniu puipu khang suang aniu ruina gandai ni dat tuang. Mei tuang chwn tei aniu ni ganv pat khang kagi nai e twna, zanmei nac nunc guay khou hei kumna kariatlou ni e. Lungc ariu reymei thu puipu de. Experience sw guangmei thu kaniw e. Kaniw ruina tat ariu tina sa bammei tuang e. Aniu thu theory na di he, aniu thay bammei. Puipu ruina lungc riuna saloumei tei practically kaniw ariu tina aniu tat dinclou bammei tuang e, salou bammei tuang e. Aniu puipu lat aniu lana lungc khang kagi nai e. Zanmei nac nunc guay khou kariatlou ni bi tuang. Kaneimei khou, puipu nunc, nac nunc guay khou salou kanmei tuang latkaeng tei, nac nunc ruina kingzihmei tuang latkaeng ta sa e. Sa han dat, dat dat na ni pary, family worship pum, salou tanmei lat tei, thauna sa karuai dat, thauna sa kaluai dat, dat datmei latkaeng nunc tei, taw nac nunc thu mei tei, laa dat ni makmei ganv the. Kum tina, puipu swmei guay ni, salou kanmei tuang latkaeng nunc tei, nang aniu guay, o, ai mei latkaeng thu, kahu nunc ai salou ka the, mei tuang latkaeng rap makmei, baihmei ai sa dat khang twmei hei well prepare sw khang puipu swmei nunc guay khou ni nai e twna ai kumna sa ni e. Kazaeng thu, oja samei hei dinclou guatmei tuang para ta dinc tan tan nuh mak ge. Kazaeng thu puipu hei oja the. Para hei chapter wise, lairik book tei chapter wise, chapter khat close sw the tu ta chapter khat dinc ta dat, chapter khat dinc ta dat tu tuang de oja nunc hei. Lesson 1 tuang chapter na tei, tingkum luaimei phau hei, mei lam na ta dinc bam tina. Oja nunc, satra nunc king ni ni tuang mak ge. Kumpui zaeng khou ruina puipu samei nang aniu guay ni, aniu tuang thau hei, tabui cho twbi ganv khou, aniu tuang thau, para peyna la khang nai. Para peyna kathay khang nai the. Muangc na sei baanv kandih khou lungc the twmei tuang lamlung khou na aniu nac nunc ta chammei thu, guang laalou dat nimei ganv guang mak puni the. Pui pu aniu guay ni chariak thayna lung khang samei hei, kaganv guang the samei hei, zanmei puipu guay khou ni ai kumna salou ni bu tuang the. Train up the child in the way they should go. When he is old, he will not depart from it. Nac nunc guay ta thiam bam khou ruina kamei tat nimei tuang chaeng tei dinc chuyna dinclou khang, aniu tuang thau Bible ruina aniu tia katiuna bam the. Zanmei puipu nunc guay, karam khou, zanmei puipu nunc guay, ai tuba zangba na akai kaikhunc khou gang bi ganv khou, ana nunc ruina ai ta champouhlou sa bi ganv, ai ta sw puni dei. Ai lat guatna, abalei thayna, kuram rap makmei tuang taanv tai ngal ke, akai khou gang ngal ke, ana nunc ta ai cham bi ganv khou ana nunc laa pan dei. Taw ganv thu, chumh makmei ti thu chumh mak ge, gay makmei ti thu gay mak ge twna samei ganv tangc the. Kumpui zaeng khou ruina, zanmei puipu swmei nunc guay, nac nunc guay, aniu guay, ramh thayna lungmei tuang kaganv hei guang the. Swnuak nuakmei ganv guang the. Kaganv hei Ravguangc the. Kakum kaganv hei zuk tuan di the twmei meic guayna sa bammei tei kaling tw la di the. Kumpui zaeng khou ruina, ramh thayna aniu pui ni the, pu ni the, nac nunc ni the, aniu guay lung khang kaganv hei guangna bam the. Ramh thayna lungc la khou twmei tuang latkaeng hei, zanmei maansei nunc guay khou ai karian tuang the. Kazaeng khou kaikhunc hei, kaikhunc samei hei teamwork, it is a teamwork ni. Unity in action, kumna sa e. Kaikhunc samei hei, not just unity. Kariu the twna rey reyna bammei ta ramh mak. Kariu ngal kina taanv taanc patmei ta kaikhunc sa tuang e kumna sa e. Kaikhunc samei hei unity in action. Kariu lana, kariu lana, gang kariu lana, meic guayna kataanv kataanv taanc patmei tei mei tei family kaikhunc sa tuang the kumpui zaeng khou ruina. Kaikhunc guay hei, nang ai, aniu nowna, meic guayna kariu lana, Ravguangc hym khang, Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowna lungmei tuang kaikhunc nunc sw khang, sei, zanmei puipu swmei nunc guay khou, nac nunc swmei guay khou, we need to be, or we have to be a God-fearing parents and children. Rav ta thayna lungmei pui khatni Rav ta thayna lungmei pu khatni Rav ta thayna lungmei na sw mak nuh mak khe, taw kaganv hei twmei tuang latkaeng hei, zanmei puipu swmei nunc guay khatni gang bammei zanmei maansei nunc guay bam khou, mei tuang latkaeng hei salou ni pi tuang the. Kumna kadai swna, kaluai danai sa nimei, nac nunc guay hei Ravguangc khou rui guangmei tuang suaihiam ling the. Mi suaihiam ling tikiu, suaihiam ling sw kadiu kha, tianmei patmei phau, nowkawna ramei phau, suaihiam ling tuang taanv kiu taanc ta kadiu kha, thiam khou rui thauna aniu guay, aniu nac nunc ti hei nchumhmei chaeng khou zaylouna lungc khou, karam khou samei tuang latkaeng hei, sei meic guayna meic peyna dungc guang kachwnna bammei ganv khou hei, mei tuang latkaeng hei ai kariatlou pi tuang the. Ma, aniu guay kariuna Ravguangc tuang charynmei tuang taanv dai taanc pat nuh e. Meic rana, laibu karana laiki dungclou nuh makmei kum, meic ra rana aniu rana karam bam twna guang tang ngam tuang mak ge tiki kariuna aniu guay bang a, aniu gay gaymei tuang, aniu society tidai thau nuhmei tuang kaikhunc khatni society khang gaymei taanc patloumei tuang kaikhunc khatni meic guay ruina zauc guangna kaikhunc tuang kariu gaymei, karim gaymei ta how patmei kaikhunc sw khang, meic guayna Rav ta thayna lungmei maansei nunc swlou khou twmei tuang latkaeng hei, sei hei, zanmei maansei guay khang kariatlou pi tuang the. Kumna sei thu, Ravguangc gaymei paan khou ruina, meic guay ruina, Zianmei aniu tauna swna bammei Teresa khang hei, Zianpuilu khang hei suaihiamlou ni the twna gang bammei tuang tingmik nunc kahak hei, Ravguangc tuang suaihiam hei, Ravguangc latpiuna lungcmei maansei nunc khou na mei tuang suaihiam tei kailoumei tuang de. Rav ta thay mak nga lungc bammei maansei khou Ravguangc tuang suaihiam hei guang mak ge. Kumna Rav ta thayna lungcmei maansei nunc guay khou mei tuang Ravguangc tuang suaihiam tei guang tuang de. Maansei hei, zianmei aniu tauna swmei katian kamih pat nimei tuang luan khou hei, meic guayna ruina gangna kamei tat pat nimei tuang luan khou Rav ta thayna lungc tatmei pui sw kandiu khang, khatni kapouh kaneih khang suaihiam gayna phungc gangloumei pui sw kandiu khang, kaganv swmei khang suaihiam lungc patloumei pui sw kandiu khang, meic guayna tau thu, kakhang ruina suaihiam neiloumei ganv ta la khou, kumna, kakaipei tei, mata khat khou gay pu khou ni bam khatna nai tei, laganglou khang ni tuang. Meic guaynamei, tau thu zianmei aniu tauna khang hei suaihiam neiloumei tuang kaganv tei laa la khou, kumna meic guayna meic bam meic bam khou dingthaulouna, meic guayna mass spoken prayer swna aniu huayneylou khou, kumna khamhmei ti thu abiak thangc ruina khamhmei tei kumna laalou puni. Meic guayna dungmei dung dung khou rui dingthaulouna huayney suaihiam tuang ravsuai tei tiikulou khou, kaluplou khou. Ngam karuh singmei aniu lwmmei Ravguangc, suaihiam kaipouc Poubauhmei, zianmei, Zianpuilu Kamei twmei panty gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku the. Poubauhmei, mbaanv kandih khou nang ruina riatloumei tuang latkaeng, tianmihna lungh khang samei hei nang rui nuhloumei the. Kanei samei hei khatna khang suang thu gay ran e twna Poubauhmei tuang thanmei tuang latkaeng khou rui saloumei, khatni now suanmei samei hei, now khat ganv khat samei hei, Pu Ravguangc nang rui nuhloumei the. Mei tuang taanv tei taanc pat nimei hu khou, suaihiam kapu kapouh nunc guay, katuang phuamlingmei nunc guay, nzianmei maansei karuh karian nunc guay, khatni nzianmei maansei nunc guay khou, Poubauhmei suaihiam laa kadaihmei tuang taanv tei ntaw hei Poubauhmei, nzianmei Zianpuilu ruina taanclouna bam the. Poubauhmei mei tuang siamruai tuang taanv kamei ruina kapouh kanei kaganv kana swmei khang, sei thu kaikhunc galou duna tat pat ni nung hei, kakhang nang tuang suaihiam bumei tei, nang tuang pumtan bumei tei karuh khou tiilou tho. Rarih gayna, pum gay ze gayna, tingpui mei ruina, Pu Ravguangc tuang suaihiam laatowna kaganv kana kaikhunc khou, Poubauhmei lungc tat nimei tuang tingmik, sei tat pat nimei tuang tingmik khou hei, nang suaihiam nang tuang pumtan nang rui tiilouna, panty rarih gayna, pum gay ze gayna, meicpi meic ga gayna cha patna, kapouh kai khang khatni kaganv kana kai khang, lungcsuina lungc tatmeipui tiswlou tho twna, Pu Ravguangc Poubauhmei nang khou suaihiam neiloumei tuang the. Baanv kandih hei, sumei nuhmei ryanra tinduangmei rui padikmei kandih e. Kapumc khou sumei nuhmei ryanra tinduangmei tiilou riu Poubauhmei. Nang rui khalou gulou suaihiamlouna, pipuang samngauh kaganv kana swmei le lungcsamna neihla zaeng gayna, Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowna lungcsaeng lungcdaina lungc tatmeipui tiswlou tho twna, ringcna bammei aniu lwmmei Ravguangc Poubauhmei, nang zanc khou Teresa khang ruina khatni Zianpuilu khang rui suaihiam neiloumei tuang the. Ma bam du nimei, kapui kapu swmei khatni kakai kaikhunmei guay ruc khou ni nang suaihiam gaymei tei tiilou tho. Mi tuang cham rap ramei tuang suaihiam gaymei tei nang rui tiilou tho. Poubauhmei nang rui nzianmei tuang suaihiam thay gaymei tei, kadai swna, Zianpuilu kamei ruina tat pat nimei tuang tingmik kahak hei, kakhang tiilou tina, kage nai nimei tuang suaihiam kaguay tei daihlou dat tuang makna, Pu Ravguangc le nang ruina, Zianpuilu ruc khou tiilou tho twna, meic guayna ruina nzianmei katow kana swmei Zianpuilu khang dingthauna baanc zay thauna huayneylou kummei tuang ravsuai tei chulou dawlouna, aniu rui neimei khang suang nang tuang suaihiam bumei tei tiilou tho twna ringcna bammei aniu lwmmei Ravguangc, Nazarethmeipu Jisu suaihiam kaipouc zanc khou kaguay kaigulouna suaihiam nei e. Nazareth Jisu zanc khou rui. Amen. Nai the, Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kandi tho. Kumna chaeng ni chaeng, meic guayna dungc ni dungc saeng kading the, mi khou rui luaimei sw ni the tuang la, lang guay ni. Gay the, aniu pari pou rui sasuina salou khatni special prayer, blessing prayer tei lasuina laalou kan the. Mathang program ta ta kai damei sw kandiu khou, lu swan nimei nu kathumh twna tu sai ki how mak kum the. Kum kandiu tho, ntaw hei mathang program khou hei word of thanks hei nai the, ni kaikhunc biak aniu pou swmei gay ni kamei kakhou ruina word of thanks tei meic guayna nking chamlou dat kandiu khou, mi luai dat kani tei closing hymn. Mathang mathang dui numei, luai sing kei numei tuang program duan tei naina bam the, ntaw thu word of thanks tei kaganv tei laaloumei sw bam tho. Saeng nang twni thau ding ta khou tu zek zek the de. Ravguangc thuanc kumei tuang the, sei kummei tingmik. Akhai muan tha kamei kai, kaikhunc khou, thiammei lei khou sei the, kaikhwang daihmei ni pey ni nai de, kumna pu sini. Kummei March bu saekmei ganv khou, laeng pat rou bammei twmei hei. Kadat daihmei tuang e, Ravguangc tuang program, Ravguangc tuang ningmei twmei hei. Bai de twmei tei. Thau dingna reymei samei tuang latkaeng salou nimei tuang e. Ai ding thamei ganv hei, word of thanks twna hylou bammei twn khou, sa zauc ni the ta thau dingmei tuang e. Akai mun thak kanmei kai kaikhwang khou arau liangmei the ai. Sei hei ding ni ding thau rey liangmei the. Sei hei sa galou puni, sa hianmeilou puni, sei tuang na Zianpuilu tuang kakhang tampi than kasiamhlouna tiilunglou ni the twmei khou, suaihiam neilou khang gangmei guay rui ni, kapa zat thumei ruina, sa gaymeilou the twmei tei ni sei hei kumna nai pung e twmei khou tei ni kum tithaylou rey nimei tuang the. Reymei khou thu Ravguangc thuanc kumei tuang the. Kaneimei khou swna, Aram Kaidinzaeng Baptist Church ruina mei tuang Zianpilu tuang suaihiam neiloumei tuang taanv tarik 16 khou taanc patlou tho, thukmei guay sinlou tho twna, church ruina taw Ravguangc tuang cham gaymei ni ding keylou twmei, Zianpilu tuang pastor ruina thukmei guay phungc patlouna, hei kummei tuang ganv hei, ganv na laa towmei tuang the, pastor deacon guay ta ni kumna Ravguangc zaeng khou thuanc kulou nimei tuang the. Kumna kaneimei swna kum khat salou dat nimei nai. Taw Zianpilu kapu ruina kara dou se. Sei Zianpilu pui ta laa nimei ganv khou suanna lam ta thu sw khang hamh mak khe tiki, apu rau de, apui rau kanei nei ruina mei khou thay gat tuang e. Taw apu rau thu ti the, taw dungcmei apu kapum daihmei twmei khou apu daihmei ta nu rui kau twna kapum daihmei lam khou ni, apui ni thanmei pui twna ni apui daihmei tw e. Ravzat khou tu kum sa nu twmei kapum daihmei ta sana ni apui daihmei ta ni kum kau tuang the. Kanei nei ruina now kau lam khou sei akaina ti hei nuh e thu, Ravguangc rui kahawmei tuang now suatmei, tampy kasiamhmei hei tu gay cho tw pw kai khou, lau nunc swpui zaeng khou ruina kuaymei, Ravguangc suaihiam gaymei laa nimei ta thu, laa ni makmei ganv gay bam tei thena kummei la thu sa pat the. Sei hei, taw Zianpilu kapui leima na ti hei, laa khang kasiamh di ganv khou hei suan tuang thu ram the tiki, sei hei apou zanc sa towlou ni e, taw apou ganv thauhmei ni kara thau dingna, suaihiam lat gayna salou ding the. Apou nang khwan dai hei, Aram Kaidinzaeng khou assistant pastor swlou, tu Baptist Church khou ni kaniw kum lungclou dat twna, kana lupui taw Zianpilu pui ti hei, laa ni khou kaikhunc la thu di thi de. Pastor na di thina laa ra khou twmei la thu, laa thaumei mei the. Suan tu suan mak ge. Kum lana lungc tiki hei se daw kan hei, kana nunc khou tingkum sui bu lungc pat dat tiki hei suanmei tuang how tuang ni. Pastor ta samei zanc phuak khou ta sui bammei meic kum khang khwang e ta, apui daihmei ta sa khou kapum daihmei, apu daihmei kanei nei rui ra bammei pary ta se ai kum ningtow puna, kamei ni kara daw sa kan e. Apou nang khwan dai hei kaling siat ra khou bammei pu ru kathu, nang lung hamh mak, nang chwn hamh mak nang e tu thu, tini tiilou dat pu tu de twmei lai sa ding e twna akai ti hei, pou riakmei kai hei mpeyna lulung khou tuan lan ni lammei thi, tabui si chumei hei twna, kaganv khang thu ai ni sa pey ngammei ka ai ninglou e twna, mi hei Ravguangc khou be swmei tuang lat khou de ta ai ninglou e. Nang lung hamh mak lang, nang chwn hamh mak lang, suan sa tuang hamh mak ti tu thu, talou lungclou tang ngammei tu thu, ganzing ganzwn thulou riu tiki thu tiilou dat tu de twmei la apou sa ding e twna. Sei thu, apou pastor swloumei na tu khou, kaw lana lungclou khou ruina sei hei, meic gayna tuang, Ravguangc suaihiamloumei tei kaikhunc than duanc patlouna sw kho twmei taanv hei kumna lungctowpui tuang ding e twna, apou latkaeng nunc tei sei, akanna rui ni kara ding thauna saloumei khou tei, ani kum ningtowlou dat twmei tei sei meic guayna khou sadauhlou nipui tuang e da ni, apou ni kai tanglou dat mpeyna thuanc ku ding the. Kumna sei hei, Zianpilu ta laa khang, apou kaimei nunc ni sei gangzau how saklouna, zianmei tuang, kaw lamei tuang theina ruina, lukmei luan khatni gaydau ni salou ding the. Mpeyna thuanc kumei tuang the. Kumna Zianpilu hei na the. Kumna taw kakhampu swnmei Zaengthuilung hei ni, kapui khou sai the ana dat di the. Ana kanei hei thuan tarik 7 khou, Egumei rei tuang taanv hei sei speaker swloumei nunc tuang pastor khou ruina kumna taanc patlou puni di the. Meic kummei tuang u duh thu ruina, chakhu chakheilouna, Khrista Jisu khou khung kailouna kamei thei, chakuilouna huayneyloumei tuang taanv di diang siak siangna athuan e taanc pat nimei khang tei laa tuang sei hei, lupui tuang huayney katinloumei kakhou ruina Ravguangc rui tiguangloumei tuang panty lam khou sei kingtow cham khang twmei tuang taanv hei kumna tiguang tanglou tuang ding the. Mi hei meic guayna tuang ravsuai, kapu kapouc nunc, namei katuang pastor deacon nunc, meic guayna tuang kadanloumei tei sei kumna laa towmei tuang e twmei ni kumna sa towlou nimei tuang e. Mi kumna, now kau na ramei ram khatni sei sa bamna, chu tow bamna, mpeyna meic lungning khou record swmei tuang saekmei. Tiki thu sadaw kanei now zaymei ni nai bam de. Kumna now swan chuimei ni kum swan bam na de. Kumna mu ganmei ni nai bam e. Mu dat nung na twna kumna, lungc taanv the twmei ni gayna nai de sadaw zu hei. Mi hei, kandih ram di thina mi kumhmei tuang hei. Lungc riuna lungc bam khang, nuh bammei kandih khat sw twna mi kumhmei hei nuh lungc tow bammei tuang e. Tiki mi khou tei swmei e, gaymei e, mei ka, mei swmei e, mei simei e twna, aniu thay lakna lungc twmei tei thu, taw sa kamei nunc, zayna ni lungc bam, mu datna ni lungc bam, mu ganv dat makna khou ni lungc bam, heikumhmei nunc tu ruina kagup sw gang e thu aniu ti hei, neih pat khou neih pat makna neih keyna khou neih pat kummei tuang zuk lungc gang nimei zuk ni sw e twmei sei. Meic gaymei phaymei tuang latkaeng sei hei kumna, meic guayna rui ningtow cham nina sa raumei tuang e ta. Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan du o. Sei hei, mei tuang tarik 16 tuang program zianmei na, Zianpulu Teresa twna ni, Teresa, Teresa ta nu kawna lung tuang the. Zianpulu twmei hei, kumna kasw kan thay rui phukloumei zanc the twmei hei aniu thaylou dat twna. Kakhang rui huayney suaidou, kungmei azuh tei tiilou ni the twna sei timei hei laeng patlou twna. Gang kariu bammei mei hei zumei hei, church tuang pastor deacon nunc the, agaeng zaeng tuang thaymei howmei nunc, lam thaymei guay ni ganglou ding the. Official ni zuk ni gang tanglou bam the. Khoupum area tuang authority council khou maansei nunc ni the, authority guay ni the. Kumna nam nam tuang khunpu khara azuh ni gang kazauh suina guang tanglou ding the. Masei hei, tarik 16 tuang program khang akai hei, paeng thu kan sa hei, muang sa rui sa tang ngam mak khe tiipat lou kho twna, gay mak sini. Katinna tiipatlou the, kummei meic guay rui ni gang suilou ding the. Sei, diangmei kailuangmei nunc, agaeng zaeng khoumei khou thu, gang zauhlou kho twmei hei, sa patlou twna. Meic guayna sa kuan chuina gang suilou ding the twmei khou tei. Meic guayna gang suiloumei khou ni thunc kalou ni pi tuang e. Mei tuang duimei program ni na hei, tei kai nuh khang rui ta. Kung kadanna, meic pey da ruina lung suna talou the. Mei khou hei katuang phone peyna dam patlou e, akhat akhat swna. Sa bam tei ni nuh e, tiki ai sa tang lak khe. Tau hei, tu dang nimei ruang khou, lu gay guay, kaipui guay, lupui guay. Meic guay ni ni hana bam the. Kumna mei tuang duan tei kanu bammei kan khou hei, sound khou thay mak khe, zing khou, light guay khou ni the. Meic guay ni ni kumna hana silou the. Buna, biang guay ruina lu gaymei, ni swan chuilou dat ding the. Aniu tuang pastor ruina, Ravguangc tuang lat gaymei tei, duichuangmei Ravguangc san lungcna bam nimei latkaeng hei aniu tuang Christianity tuang thukmei tapmei hei naina nowpu swna lung khang e twmei khou ni, gayna pastor ruina in detail swna achuina raclou ding the. Chinmei azuh tei galouna sei thu, huayneylou lana, katampi khou lungcna, lungc tat pwkhou, meic gay, meic gaymei, pou lu gaymei, sa pat lana, Ravguangc lungc tho, zaloumei tuang lungc khou, lungc gay singkhiumeipui, Ravguangc ram gay tei, nai buna, mi kani sipui kani e, tw bam pu sini Ravguangc suaihiam khou, aniu meic guayna rui gang kaduaina, nai suilouna tiilungc thau pwkhou, gay ding e, simei kani khou ku, gay ding e, twmei, lungc kan diu tho, twmei khou tei, kadanna, machum chui ramna sei hei, gang huayney chuina huayneylou ding the. Huayneylou dat nina ni bam di hei, mi hei, huayney chuilou ka tho, twmei. Thuanc kumei khatni, nangniw tuang kukmei guay, twmei guayna, ravsuai tei, tiipat katinlouna thuan hei, Ravguangc ravchama khou, nguay twmei tuang taanv hei, act of marriage tuang taanv, tat tei nimei khang nganvna, sei, kalumloumei kum, meic guayna ni kumna, huayney chuilou dat ro, twmei tuang, prayer request ni kumna sa katamlou ni pi tuang the. Mei kumna sei hei, duhmei khou rui, namei khou rui, kapaeng kan tatmei ni the, suaimei ni the, meicpui ni the, suanmei azuh ni, chitmei ta kailouna sei gang tang bammei twmei the. Ravguangc suaihiam ni the. Meic kumhmei tuang taanv taanc patlou ni the, huayney chaplou ni e ta. Gang tangclou bammei guayna khou hei, sei tuang na Zianthuilu tuang blessing program khou ruina, gang towlou bammei guayna khou, khatni lung su kadatlou bammei guayna khou, mei tingmei gang makmei nunc khou, lungc gay chingthiuna lungc bam ka de, tiki hei ta kang suang, bumei amanmei Ravguangc suaihiam tei, gang makmei guayna khatni naimei sw kan o, nangniw gang huayney sui roumei tini, thuanc ku the, twmei latkaeng ni, akai tuang talap khou ruina mei tuang latkaeng sa, saloumei tuang e. Sei na ruina luaimei hamh mak ge kummei tiki, akai, kaikhwang thiammei ni sw bam de, kum bam sini, lungc pat dat datmei ganv khou ni Ravguangc suaihiam gayna laatowna lungc khang ni tat dat sini meic guayna ni kumna, ravsuai tei kalpatlou dat ro twmei ni meic guayna khou sa towlou ni pui tuang e. Saeng tuang le, mei sa nimei latkaeng nunc ni sa saekmei khou hei, meic guay ta zauc tu khou ai kaganv gayna laa lak khe. Kumna mei tuang duan sw thu gayna meic guayna rui gangna changkuam suilouna, amuang rui akhat akhat kum ding e twmei ta sa pat ta ngam mak khe. Kum twna meic guayna gang suina khalou ding the, changkuamlou the twmei hei, meic guayna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou ruina thuanc kumei tuang the, Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan o. Kumna mei tuang program hei luai pat kan ni thei mata khat, chana ruh ganv nunc rui, kaipui nunc rui, lu phuam rui, tabui rui, meic guayna kung kadanlouna chaeng na bam sini aniu gang bammei guay de twna, siaramei tuang chabuangna bam sini, khui tama kummei tuang ganvpaeng, zanbang ganvbang khatna sini suak tu chaplou kho ta, ganv guay ruina chamdaloumei twn hei, sei na Zianthuilu khang blessing tuang taanv talou ni ding the ta gangmei guay ta, blessing tuang tak tu samei guayna pana, ryanramei bam sini, dungc kailou nimei bam hei bam sa chang mak sini, khum kai bam sini, daengmei bam sini meic guayna mei tuang ganv tei pana, kadam la cham mana pu o twmei ni meic guayna khou zaeng huaylou ni pui tuang e. Meic guayna ruina tu tow chaplouna, tapatlouna meic kai khun khun han ka sini, sei Zianthuilu khou Ravguangc suaihiam gayna tiilou tho ta aniu huayneyloumei tu de, katitnamei tak tu de tu chap tapat e thei, Ravguangc suaihiam padik tak twmei tu khou gay ding the twmei tei meic guayna rui kumna tow chap pung the twmei zaeng saloumei tuang e. Kumna Ravguangc rui suaihiamloumei tei, sei na Zianthuilu, ana Zaengthuilung, kanei leilungc gang dat pui ganv khou, Ravguangc ruina aniu gang kariuna huayneyloumei ravsuai dawlou ding e twmei, talou pu tuang Ravguangc rui khalou ding e twmei ni kumna, sei na hamh makna lungc tow dat khang ni meic guayna huayney chuina bam rau kho twmei tuang latkaeng khat kanei hei, kaikai kaku salana luaimei nunc the, meic guayna ta thuanc ku the. Thuanc ku ding the, aniu kaikhunc biak thangc rui thuanc ku bi tuang lat, lat sa, word of thanks tei sa suina salou kan the, Ravguangc tuang suaihiam zauzian, sabi sabammei tuang suaihiam zauzian tei tiiloumei naimei sw kan diu tho. Ntaw thu luisinmei tuang ganv ni guang the, closing hymn khang tei, hymdaihlu number 230, Phaynei Tamlu. Mei tei lu zaymei guay tei hu khou guanglouna zaylou da pu o. Tingriu kum suaihiam riu kei ni twmei lu tei, luisinmei tuang closing hymn sw swan sa puni. Lu zaymei guay tei hu khou patlou pu o. Kumna, mi lu hei swan tangna, meic guayna dungc kei dat puni, dungc kei dat kan e tu thei, program khou tei tina, slide change swmei nai the, mass prayer, congregational prayer twn tei, Miss Zianpilu twn tei, aniu kaikhunc khang kage namei prayer point sei lu swan tang ni ta salou dat puni. Meic guayna lu tei how thuilou tei, Ravguangc ta thuanc kuna dingthauna swan sa. Kummeipu rui tikei ni, suaihiam riu kaimei, suaihiam tingtang kahaw e. Guayna dungc kailou khou tho. Gay the, aniu ntaw thu, leisimei tuang, lum nchammei tuang ganv tei guang puni the. Lum cham khang tu sw di khou, prayer point sa khat kanei lang palou e. Abiak khang rui, meic guayna kalum cham gay khang, rey riangmei khang sw khou, aniu program tin tui bammei Ravguangc ta thuanc kuna kalum chamlou di khou, kaneimei khou khang swna, athuan nungc hei, aniu nowsuatmei tuang duan hei, church khou ta kei puni the. Mi tuang duan khang tei khamnammei katuakmei tiilou mak khang, church khou ni, kairuang khou ni, kaikhunc kanei khou ni, katuakmei tiipatlou mak khang, Ravguangc rui duang suina duanglou khang, upcoming program khang ta kaneilou di khou, kathumhmei khou ruina, kaikhunc khou naina bammei puipu swmei, lu zianpui lu, kamei ruina, athuan kanei tu tei, kaikhunhmei guay ta galou du kan ni the. Kaikhunhmei guay khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, Ravguangc gaymei tei, thuanc kuna bammei kaikhunc sw ngam kaniw khang, khatni gaymei riu tei, asei tuang program khou ruina, lungclian lungcdangna bammei swan nungc tei bu layna laatow bammei kaikhunc sw kaniw khang, aniu ravsuai tii gualou khou, mi na hamh makmei kage naimei kaguay, kapaeng kazaeng thu ni guangna bam the, zianmei pusai swmei guay ni, sei han dat nimei nai e, bam nimei nai e, mi guayna khang tini khamnammei tiilou mak khang, aniu kage naimei kaguay tei ai samei na ramh makmei, kage naimei guay tei huayneylou di khou, huayney tanglou kanei tu thei, benediction tei thu, aniu guay tuang assistant pastor, Gayphu Ngam, kamei ruina amen laalou puni. Kummei tei, aniu tuang duan guay hei lou silou puni the. Guayna kalum ni khou. Thuanc ku the, zauzian rui padikmei, aniu Pu Ravguangc, nzauzian ta kanganv makna daina thuanc ku tuang the, nang ruina nzianmei pu zaeng khou ruina, sei, nzianmei Miss Nzianpuilu Kamei tuang send off program tei hei, nang ruina kahou rap khou ruina, guanglouna tii nthuilou the, samei guayna ruina nang zanc khou, nang zanc ta thuancna kalumlou kan the, khatni, aki naimei azuh kaikhunhmei khang, khatni tadanmei khang, azuh, meic guayna ruina, nang zanc ta lwm gayna, thuanc kuna kumna kamei tuang ravsuai tei Ravguangc nang rui tiilou puni the, dawlou puni the samei tei lwm gayna thuanc ku kaluai dat tuang the, Nazaretmeipu Jisu zanc khou ruina. Amen. Rang rui the. Ta thu sana lu gay baanc khou silou de the. Kaikhunc rui khatni arrange swloumei tuang lungc khou ta takei dat puni the. Church biak thangc.